hat praktisch all Statistik zu den erneuerbaren Energien stöchen ILR, also den Institut Luxembourgeois de Régulation. Wie wat machen sie dann lo gené? Wie demals den Energiemarkt opgemerkt gin ass, déi fréier monopolistisch organiséiert war, huet den eng onofhängeg onparteiich Instanz gebraucht, die reguléiert an die iwwerwert. An dofir gouf den ILR am Joer 2000 gegrünnt. An eng Hauptmission vum ILR ass ze garantiieren, dats op der enger Seite Konkurrenz fair ass an dats all Konsument en Zugang zu Servicen ënner raisonnable Konditionen huet. Den ILR ass awer lo keng Autoritéit, die versteist, die antikonkurrenziell sinn sanktionéiert, méi die de Mëssbrauch verhënnert, an dem se ëmfeld schaft, mat faire Konditionne fir jiet verreen. Den ILR reguléiert die folgenden Wirtschaftssektoren: elektronisch Kommunikation, Elektrizität, Erdgas, Postservicer, Transport a Radiofrequenzen. Den ILR ist auch verantwortlich für statistisch Donneien zu liefern.